Jah. Tervist minu poolt. Ilus on jälle olla Tartus, et ka enamus juriste Eestis alustavad oma teekonda Tartust, viimasel ajal ka küll Tallinnast, aga siis kui mina alustan ikka Tartus, nii et meeldiv olla. Tahtsin õnnitleda, minu arvates on üks suur asi see, et riik on leidnud täiendavad summad meditsiini panustamiseks. Ma arvan, et see oli väga vajalik samm. Aga mitte sellest ei tulnud ju rääkima ja tänane konverents ka sellest ei ole, vaid arsti vastutusest. Mul ei ole mingeid slaide, mõtlesin, et slaide olete nagu nii näinud, võib-olla alguses ei olegi inimesed liiga väsinud, et ma lihtsalt räägiks, kuidas need asjad siis meil siin on. Arsti vastutus ka mina mäletan, nagu professor Kiivet ütles, täpselt nii see oligi, see mõks mõtteommik oli ka seal minu enda juures büroos, aga arsti vastutus on olnud läbi aeg riigi haljas, et kui 90 aastate tekis, siis alati on konverentsidel sellest räägitud. Ka siin samas arstide päevadel ma olen korra selle teemal juba rääkinud. Meedias tuleb jällegi, kui midagi pole kirjutada, siis kirjutame ikkagi jälle arsti vastutuses, kuidas arst tegi midagi valesti ja palju loetakse. Eile koolitasin Tallinnas tervishoiujuhte ja palusin mõned teemad öelda, esimene teema, keegi tõstis käe püsti, teadis, tema tahab kuulda arsti vastutusest jälle. Ja see ei kao kuskil ära. Minu enda bakalaureuse töö oli arsti vastutusest ja siiamaani tudengeid köidavad need vastutuse teemad. Et miks see niimoodi on? No väga lihtne sellepärast, et see on see, mis võib ju haiget teha ja keegi ei taha haiget saada. Nüüd, aga samas on ta, kuigi ta on olnud kogu aeg selline, siis on ta ikkagi viimasel ajal jällegi aktuaalne olnud ja see aktuaalsus on tekinud siis sellest kindlustuse poole teemast. Loomulikult kindlustuse mõte on ju selline, et kui kuskilt võib juhtuda, et saab haiget, siis kindlustus püüab leevendada või ära hoida või kuidagi talutavamaks seda teha. Aga kas see õnnestub, seda ei tea. Õigemini katsungi sellele täna lahenduse leida selle ettekande käigus. Ehk et vaatakski kõigepealt, et kuidas see vastutus meil on, kriminaalvastutus, siviilvastutus, nii nagu teema oli, ja mida siis see kindlustus võiks kaasa tuua kui üldse. Nüüd alustame võib-olla sellest kõige rohkem võib-olla haiget või potentsiaalselt haiget tegevast ehk kriminaalvastutusest. See on siis see, mille realiseerumise korral on võimalik, et inimene pannakse vangi, ütleme siis lihtsas eesti keeles. Ja kui ma tegin endale märkmeid tänaseks ettekandeks, siis leidsin Eesti kohtu pressiteate, mis puudutab siis ühte arsti ja ma siis tsiteerin. Kolmest ekspertist koosneva komissioni koostatud ekspertiisiakti järgi ei vastanud Korjatšovi osutatud arstiabi ravikvaliteedi nõuetele. Arst ei arvestanud kiirabi anamneesiga, määras patsiendile vale diagnoosi ega jätnud teda haiglasse jälgimisele. Ekspertide hinnangul ei ole ravidokumendis objektiivseid põhjusi, mis oleksid takistanud õige diagnoosi määramist. Samuti leidsid eksperdid, et patsiendi ellujäämise võimalus oleks tõenäoliselt olnud suurem, kui ta oleks jäetud haiglasse. Viru maakohus mõistis Korjatšovile 1 aasta ja 6 kuu pikkuse tingimisi vangistuse 2-aastase katseajaga. Süüdistataval tuleb kannatanul hüvitada varaline kahju 406 eurot ja mittevaraline kahju 14 190 eurot. See oli siis esimese astme kohtu otsus, teise astme kohus jättis selle otsuse muutmata ja ma arvan, et see otsus on omakorda veel edasi kaevatud riigikohtusse, mis Toomemäel asub. Ma arvan, et riigikohus ei ole praegu lahendit teinud, nii et ei saa öelda, et arst oleks praegu süüdi mõistetud või valesti käitunud. Võib-olla on kõik ka õige olnud. Aga miks ma sellest räägin, on see, et põhimõtteliselt, kui läheb arstil midagi valesti, tekib viga, siis sellel veal, kui on halb tagajärg, siis on võimalik kriminaalvastutus. See on selles mõttes on see hästi kurb, et kui arsti tegevuse eesmärk on tervis parandada ja elu hoida, siis paraku kõik need või hästi palju vigasid nagu siis
manifesteeruvad või väljenduvad samuti elu ja tervise juures. Ehk et kui mina näiteks oma elukutses teen midagi valesti, kirjutan lepingu midagi valesti või jätan kohtule õigeaegselt dokumendi esitamata, siis need negatiivsed tagajärjed, mis minu tegevuse tõttu võivad tekida, need on eelkõige rahalised. Et keegi jääb mingisugust õigusest ilma, saa rahaliselt hinnata või ongi kõik. Ei hakata mind sellepärast süüdistama, vangi panema või midagi muud tegema. Arstide puhul paraku, et kuna need tagajärjed on elu ja tervise valdkonnas, siis tõepoolest hakatakse süüdistama ja vangi panema. Loomulikult keegi nüüd lepime selles mõttes kohe kokku, et nüüd reaalselt vangla karistust, ehk et inimene peab tõepoolest minema vanglast, et seda ikkagi ei ole Eestis juhtunud. Et need karistused mõistetakse tingimisi, ehk et kui uut kuritegu toime ei pane, ja noh, vabandagem, ma arvan, et ei pea arvama, et arstid nagu regulaarselt kuritegusid toime panevad, et siis karistuste pöörata täitmisel, ehk et kedagi ei sunnita vanglasse minema. Ja need arstid, kes meil Eestis siiamaani on kriminaalkorras süüdi mõistetud, ega need ei ole mulle teadaolevalt reaalselt vanglasse läinud. Ja meil on paraku sellised üldised sätted karistusseadustikus, mis ütleb, et surma põhjustamine ettevaatamatuses karistatakse kuni 3-aastase vangistusega ja kui keegi ka kahjustab kellegi tervist, siis on selle eest võimalik karistada kuni 1-aastase vangistusega. Ja selle juures ei ole üldse tähtis, kas see kurjategija või see, kes teise inimese surma põhjustab või tervise kahjutuse põhjustab, et kas ta on arst või on ta lihtsalt, ma ei tea, tänava peal kakelnud kellegiga või ta on purjuspea autoroolis kellegi alla ajanud. Et selles mõttes on seadus on väga neutraalne või isegi pimema julgeks öelda, et ei võta üldse arvesse seda eesmärki, mille pärast üldse see olukord tekkis. Ja see on tegelikult, ma arvan, probleem ja see on ka kahju, et meie seadus nii pime on. Aga mida siis oleks võimalik siin teha või muuta või kuidas seda olukorda parandada, et kui on probleem, et kuidas parandada? No, ilmselt esimesena küsimusena võib siis mõelda, et kas me saame võtta see vastu seaduse, mis ütleb, et arst ei saa kriminaalkorras karistada. No, see oleks, ma arvan, Eesti juristi arvestades väga julge mõte, et mitte öelda liiga julge mõte, et ma arvan, et ei ole Eesti inimesed ja see oleks ka Eesti väga ebaharilik lugeda seadust, mis ütleb, et karistatakse ja siis on säte, mis ütleb, aga arst ei karistata. Ei ole ka teistes riikides tegelikult sellist regulatsiooni, kahjuks ma ei tea, mida Läti kolleeg tahtis öelda, et ma kuulsin, et nemad tahtsid kuidagi oma vastutust sealt või karistamist välistada, aga ma arvan, seda on võimalik teistmoodi natuke teha. Nimelt on meil kriminaalmenetlusseadus, mis on see protsess, kirjeldab selle protsessi, mis tuleb läbi viia selleks, et öelda, kas siis inimene on süüdi või mitte. Ja kriminaalmenetlusseadus võimaldab mitmel juhul menetlust lõpetada, mitte viia asja lõpuni. Ja meil on sellised asju nagu, et kui avaliku menetlusuvi ei ole või kui inimese süü on, kurjategija süü on olnud väike või karistus on ebaotstarbekus või kui pooled lepivad oma vahel ja nii edasi, et selliseid õlekõrsi, mille tõttu menetlus saab lõpetada, on võimalik ka juurde tekitada. Ehk et minu arvates oleks väga, väga võimalik leida uus selline kriminaalmenetluse lõpetamise alus, et juhul kui arst on tegelikult ise raporteerinud oma selle vea, et siis on see võimalik, seda saab nagu natukene mõnes mõttes indulgentsi, et seda kriminaalmenetlust tema suhtes siis lõpuni ei viida, ehk et ta pääseb selles karistuseks, et oleks siis nii präänik, et pääseb karistuseks, kui ka oleks ka, ütleme, raporteerimine ja kõik see juhtume aus uurimine tegelikult võimalik. Ja see võib tunduda, et see on nagu kummaline või et kuidas siis me teeme niimoodi, et seadus ütleb, et tuleb karistada, aga siis prokuratuur nagu ei viigi seda kriminaalmenetlust lõpuni, et kuidas siis nii, et see tegelikult on üsna tavaline, aga ma arvan, et enamus kriminaalmenetlusi kunagi lõpuni ei viidagi, et need leiavad muud moodi lahenduse.
Ja veelgi enam näiteks teistes riikides, kui me mõtleme näiteks eutanaasia regulatsiooni peale Hollandis, ega siis ka Hollandis näiteks on ikkagi ju teise inimese tapmine on keelatud. Eutanaasia ei ole muud kui lihtsalt teise inimese tapmine, küll aga ongi leitud selle kriminaalmenetluse seaduse raamides, et juhul kui see eutanaasia on läbi viidud teatud reegleid järgides, riigil on teatatud ja on kaalutud seal hüvesid ja on konsiilium koos käinud, et siis selline tegevus, mida arst toime paneb, teda ei süüdistata. Seda kriminaalmenetlust ei viidegi läbi ja loomulikult ei saa teda siis ka karistada. Ehk et hea tahtmise korral on võimalik ka leida Eestis võimalused, mis moodi arst kriminaalvastutuse hirmust vabastada. Tõsi, kas nüüd riik sellega tegelema hakkab, on teine küsimus, sellepärast, et neid arste, kes nüüd on kriminaalkorras süüdi mõistnud, neid on tegelikult ikkagi väga vähe. Ma arvan, et statistiliselt ei ole üks arst aastas süüdi mõistetud, et see on kindlasti vähem. Loomulikult ma arvan, et iga arst on tähtis ja ka üks arst 10 aasta jooksul on liiga palju. Aga mis ma tahan öelda on see, et võib-olla lihtsalt poliitikute soov asjaga tegeleda võib-olla ei ole piisavalt suur. Võib ka küsida, et kas näiteks kindlustus aitab kuidagi selle kriminaalvastutuse juures? No tegelikult ei aita. Et kindlustada on võimalik ikkagi raha maksmist. Et siis kui sa pead raha maksma, siis tuleb kindlustus appi ja maksab sinu eest ära. Ei ole võimalik niimoodi, et kindlustus ainda läheb sinu eest vangi. Et noh, sellist kindlustuse liike veel ei ole, võib-olla Marti Jassel on siin ideid, kuidas keegi teine vangi panna kellegi arsti asemel, aga vaatame. Küll aga aitab kindlustus seda, et kui on näiteks nagu siin arstid on välja mõistetud 406 eurot varalist ja 14 000 mitte varalist kahju, et siis oleks võimalik see olnud ära kindlustada ja ma ei tea, kas tal on kindlustus mitte, kas ta peab ise maksma või kindlustus ainda maksma. Nii palju sellest kriminaalpoolest. Siviilvastutusega on natukene lihtsam. Siviilvastutus on siis küsimus sellest, et kes peab hüvitama patsiendile tekinud kahjud. Meil Eestis on selline regulatsioon, et peab hüvitama need kahjud seaduse järgi nii haigla, või perearstikeskus või mis iganes, ütleme siis terviseteenuse osutaja, kui ka siis konkreetne arst ise. Et nad, kui nad kahekesti peavad hüvitama, siis loogiline on see, et kumbki peab seal 50% hüvitama, kuid tegelikult see niimoodi ei ole, et kui arst ikkagi töötab töölepingu alusel, mis ilmselt on nagu enamus arste töötab töölepingu alusel, jätame need töövõttu või käsundid ja mingid muud osaühinguskeemid kõrvale, siis meie töölepingu seadus on ikkagi töötaja sõbralik ja töötajad kaitsev seadus. Ja ütleb seda siis töölepingu seadus, et kui esitatakse tegelikult nõue arsti vastu kahjuhüvitamiseks, siis peab selle nõudega tegelema tööandja. Tööandja peab vajadusel käima seal kohtus ja kandma neid õigusabikulusid seoses kohtumenetlusega. Ja kui siis tööandja läheb kohtus halvasti, ehk tekib olukord, kus tööandja peab raha hakkama maksma patsiendile, siis tõsi, on võimalik tööandjal hakata omakorda raha tagasi nõudma ka arsti käest. Ja kui te küsite nüüd minu käest, et kui palju, kui suur on see number, mida siis tööandja võiks arsti käest tagasi nõuda, siis ei ole hästi võimalik selle küsimusele vastata, sest seadus on väga umbmäärane. Kui ma jällegi võin siteerida, siis ütleb seadus, et võib siis töötajalt tagasi nõuda ulatuses, mille määramisele arvestatakse töötaja tööülesandid, süüasted, töötajale antud juhiseid, töötingimusi, töö iseloomust tulenevat riski, tööandja juures töötamise kestust, senist käitumist, töötasu ja kindlustust. Ühesõnaga, ma ei tea, kogu seda maailmat ei ole võimalik tegelikult aru saada, aga ma arvan, et praktikas juhtub niimoodi, et me oleme kõik natuke oma harjumuste orjad ka, kaasarvatud juristid, et kui vanasti oli kuskil selline töötaja nõukogudeaegne vastutus 1-3 kuu palka, siis ma arvan, et umbes niimoodi see ka kipub edaspidi olema. Ehk et tööandja võiks tagasi nõuda. Mina pean ütlema, et ma olen üsna, ma arvan, et mitmekümnes ikkagi juba sellise siviilvaidluses osalenud ja mina ei tea osutades ühtegi korda, kui tööandja oleks siis selle arstilt hakanud raha tagasi nõudma.
et see on võib-olla selline haiglajuhtide ja või organisatsiooni juhtide niisugune vaikiv kokkulepe, et ei hakka oma töötajate käest seda tagasi nõudma seda raha, et see aga oletame, et on siis halb haiglajuht või halb tööandja, hakkab tagasi nõudma. Et kas siis tõesti peab oma 1-3 kuu palgast loobuma? No ja valge vastus on, et ei pea. Et vähemalt siis ei pea, kui arstil on vastutuskindlustus olemas. Et me oleme siin Eesti Arstiliidu päevadel, te olete ilmselt Eesti Arstiliidu liikmed on ja mis tähendab, et teile omakorda on vastutus on kindlustatud läbi teie kutseorganisatsiooni. Ja siis, okei, seal on küll teatavad piirmäärad ja ülemmäärad, aga võiks tegelikult nüüd kokkuvõtvalt öelda, et see sama liikme tasu, mida te arstiliidule maksate, see ongi see, mis on siis teie varaline vastutus iga aastaselt. See 10 eurot kuus, ma oli vist niimoodi, va? 10 eurot kuus on see, millega te olete tegelikult ostnud endale kindlustuspoliisi, mis tegelikult siviilvastutuse suuresti teil katab ära. Ja selle tausta mul tekib siis see järgmine küsimus, et kui see kindlustus kriminaalvastutuse puhul eriti millegi ei aita ja siviilvastutus arstil on nagu nii ära kindlustatud tänu arstide liidule, et milleks seda uut süsteemi vaja on. Ja tegelikult ma ütlen, et uut süsteemi minu arvates ei olegi arstidel vaja. See ei tähenda, et ei oleks teisi ühiskonnagruppe, kellel seda vaja oleks. Aga arstide jaoks ei ole vaja. Tõsi, me saame ka niimoodi, et me saaksime muuta selle asja nagu selliseks win-win või võit-võit situatsioonist, kus võidavad arstid ja võidavad ka teised ühiskonna osalised. Tegelikult, mis selle vastutuskindlustusega või uue süsteemiga muutub, on see, et patsientidel tekib võimalus saada hüvitist kuskilt mujalt kui ainult kohtu kaudu. See on see, mis hakkab muutuma. Ja see tõttu muutub olukord patsientide jaoks, mitte arstide jaoks. Ja kui me vaatame, kahjuks siin ei oleks sakkorra päevakorra panna ette. Et kui me vaatame seda päevakorda, siis mis me näeme? Me näeme seda, et eestlased räägivad vastutuskindlustus ja kõik aina. Aga mis on Soome kolleegi ettekande pealkiri? On patsientikindlustus. Jah, see ongi asja õige nimi. Seda asja tehakse patsienti teoks ja asja ongi patsientikindlustuse pool. Ja mina ei tea, miks pärast Sotsiaalministeerium seda süülist või mitte süülist vastutuskindlustussüsteemi niimoodi raiub. Et seda pole küll kellegile vaja tegelikult. Teie vastutus on piisavalt juba ära kindlustatud. Nüüd, ja mina arvan, et see uus vastutuskindlustussüsteem, see ei lähe ka tööle. Et seal on minu arust kaks suurt probleemi. Ma loodan, et äkki ministeerium need kommenteerib ja võib-olla isegi on ära muudetud. Üks suur probleem on see, et jätkuvalt on üleval see küll väike, aga võimalus, et seda, mida arst siis raporteerib sinna süsteemi, ehk et süsteemi eeldus on see, et arstid hakkavad siis vabatahtlikult kõikidest nii vigadest, tüsistustest, muudest kõrvale kalletest, mis iganes ohu juhtumitest teatama ja siis, aga seda võib kasutada arsti enda vastu. Et sellises olukorras ja üldse ma arvan, et jätame, kui ütleme võib-olla arstid kõrvale, see on ma arvan inimpsühholoogia, et kui et minu arust motiiv midagi teatada olukorras, kus seda võib kasutada inimese enda vastu, minu arust see nagu nullib selle süsteemi ära. Ehk et selleks, et süsteem läks käima, teil tõesti arstidena oleks julgus teatada ausalt ja õigelt ja õige aegselt kõikidest asjadest, peaks tegelikult olema see teie vähenegi vastutust täiesti maha võetud. Ja seda on väga lihtsalt võimalik teha. Et ei pea ju tegema niimoodi, et kehtestame vastutuse ja siis hakkame seda vastutust kindlustama. No see on ju absurdne. Võib-olla teeks niimoodi, et ei ole vastutust, siis ei ole vaja hakata seda ka kindlustama. Ja väga lihtne on, meil on see siviilvastutuse poole peal näiteks, meil on võlaõigusseaduses, et üks säte, mis ütleb, et arst ja haigla vastutavad koos. Võiks öelda lihtsalt, et haigla vastutab. Väga tüüpiline. Enamus elukutsete puhul vastutabki ainult tööandja, mitte see töötaja koos tööandjaga.
ei maksa ka muide mitte ühtegi senti ei maksa sellise sätte tühistamine. Et see ei ole niisugune suur asi, mis on vaja miljoneid riigilt kuskil riigieelarvest luua, ei ole. Aga riik teeb elukorra endal väga keeruliseks ja hakkab siis kehtestada vastutus ja hakkab seda kindlustama. Ja kriminaalvastu on samamoodi, et siis peaks ka leidma ikkagi võimaluse, mis moodi arst, kes on raporteerinud midagi, et teda ei saa kasutada ja ka kasutada tema süüdi mõismiseks. Et nii kaua kuni sellist präänikut või ülekõrd vastu ei anta, ma arvan, süsteemi lähe käima normaalselt. Ja teine pool on siis küsimus sellest, et kas selles süsteemis on piisavalt raha, et kas need eeldused on õiged. Et võtsin selle eelnõu, mis pole isegi eelnõu, vaid see on välja töötamise kavatsus ja seal on selline tsitaat. Tervisekahju juhtumid saavad seadusega kindla piirmäära, mis sõltub kahju raskusest. Samas jääb patsiendile ka pärast fondist hüvitise saamist õiguspöörduda kohtusse. Süsteemi maksimaalne kulu riigieelarve oli haigekassal on umbes 2,3-3 miljonit eurot aastas. Ja kohaldades arvandmeid Eesti rahvaarvu ja elatustasemega on Eestis eeldatav hüvitamisele kuuluvate kaasuste arv umbes 500 ja keskmine hüvitse suurus 4000-5000 eurot. Et kuskil 2,3-3 miljonit eurot. Ja kui nüüd riik selle raha leiab, selle sisse paneb, siis see on see raha, mis jaotatakse siis nüüd patsientide vahel laiali. Ja mida siis patsient sellega teeb? Nagu öeldud, ei ole tal keelatud edasi minna kohtusse. Minu nagu prognoos on see, et siis patsient võtab selle keskelt läbi 4000-5000 eurot, niimoodi. Ta saab ju selle sellepärast, et temaga midagi valesti tehtud suuresti või noh, oleks võinud võib-olla paremini minna. Aga miks ta peab selle summaga piirduma? Kui ta on võimalik edasi kohtusse minna, siis mina ütleks, on seemne raha selleks, et minna edasi siis kohtusse. Et see on nagu finanseeritakse kohtus käimist lausa. Et milleks? Milleks? Et tegelikult, ma usun, ka Soome kolleeg räägib, ikka eeldus on see, et kui sa oled saanud sealt sellest patsiendi kindlustussüsteemist raha, siis sa kohtusse enam ei lähe sellega. Sa valid, kas sa võtad selle väiksema raha, mis sa saad kergemini, või sa võtad siis selle kohtu kaudu saadava raha, mis on tõesti piiramatu. Ja pealegi need, minu arvates on natukene need 4000-5000 suurused, euro suurused, hüvitise määrad, nad on natukene noh, optimistlikud. Et kui me siin alustasime juttu sellest, et härra Korjatšoovilt on välja mõistetud 14190 eurot, minu enda praktikas eelkõige sünnitusega seotud asjades on nõuded, mida patsiendid soovivad, on üle poole miljoni euro, siis see 4000-5000 on, ma arvan, liiga optimistlik ja väike summa. Ehk et kui patsiendid hakkavad kohtus saama oluliselt rohkem, siis nadki pöörduvad sinna ja kasutavad selle esialgse raha lihtsalt seemne rahaks ära. Ma arvan, et sellist süsteemi pole mõtet teha. Et tuleks välistada see, et hiljem läheks patsient kohtusse. Et kui need kaks muudatust teha, võtta maha arsti vastutust täielikult ja välistada hilisem kohtuskäimine, siis ma arvan, see süsteem võiks olla päris hea. Aga milline ta välja kukub, ei tea. Ma tänan. Tänan väga. Ants Nõmper hirmutas koledate sõnadega vangla ja mis iganes. Aga küsimusteks jättis ta 2 minutit ruumi ja see on väga kena. Nii et palun. Kuid on küsimus, et te ütlesite, et üks arst on, see ei ole nagu midagi, et mitu inimest võib nagu põhjuseta tappa, et see oleks nagu mõistlik. Mitu väga, väga meelevaldne, aga noh, minu jaoks oli see natukene häiriv. Aga minu põhiküsimus on see, et aga mis siis sunniks riiki, juriste või kes peaks selle algatama ja kuidas siis ikkagi peaks see protsess käima, et need kaks muudatus, mida te ette panite, jõuaks läbi viimisele?
No tapmine kasutatakse terminit siis, kui keegi tahtlikult kedagi tapab. Et me räägime, ma ei arva, et ükski arst tahtlikult kedagi tapab. Et surma põhjust on ettevaatamat, see on see, et lihtsalt juhtub, midagi läheb valesti ja selle tagajärjeks on surm, mida on kaks täiesti erinevat asja. Aga kuidas toimub õigusloome Eesti Vabariigis? Et oli küsimus tegelikult. Õigusloome on ju niimoodi, et meil on justiitsministeerium, mille eesmärgis on see, et õigusloomet ei oleks. Et vanasti oli niimoodi, et oli eelnõu ja eelnõus sai siis seadus. Ja siis tekis ühel päeval siis justiitsministeeriumil mõte, et kuidagi on need seaduse liiga palju, et kuidas me siis vähendame seaduste arv. Ja seaduste arv saab vähendada niimoodi, et teed selle seaduseni jõudmise raskemaks. Ja siis tekitati ette poole veel üks etapp, et enne seaduse eelnõu peab olema tehtud selline dokument nagu seaduse välja töötamise kavatsus. Nii, et kõigepealt tuleb kavatsus, siis tuleb eelnõu, siis tuleb seadus. See on lihtsalt, see on hale naljakas tegelikult. Mis tähendab praktikas seda, et hästi palju viiakse seadusi või eelnõusid otse Riigikogus. Et teil on kõik rahvasaadikud, on tuttavad tuntud, mõned arstid ka on rahvasaadikud, on ja? Olete näinud mõnda arsti, on ja? Igal rahvasaadikul on õigus eelnõusid esitada. Ma arvan, kõige lihtsam. Ma tänan. Tänan väga!